Bonjour, Jean Lavoué. Je me propose de vous lire aujourd'hui des poèmes qui ont été partagés sur mon blog L'Enfance des arbres et également sur ma page Facebook Jean Lavoué. Ils ont été écrits à la veille de ce printemps 2021 et du printemps des poètes dont le thème cette année portera sur le thème du désir. Poème après poème, je plante une forêt dans les trouées du monde. J'y convoque en secret les oiseaux de ma race, j'y butine des aubes. Seul l'arbre que j'espère, j'y crois en l'écrivant, couronnera l'hiver. Vers la nuit qui s'affirme, je m'avance à main nue, je progresse à l'estime, je n'ai plus à compter puisque tout m'est donné. Le corps survivra-t-il aux tardives vendanges? Saura-t-il contempler ces saisons crucifiées? Je soigne ces élans, j'épargne les nuages, je feuillette en aimant les carnets du soleil. À force de fréquenter ces pauvres qui n'ont pas de certitude, mais qui croient à la signature des oiseaux, tu en viendrais toi aussi à aimer l'inconnu. Comme eux, tu cherches à habiter le lieu du poème, où ils ne sont plus le centre, mais cette parole qui les déroute. Ils fréquentent des mots simples, où vibre encore le parfum des choses. Avec eux, l'arbre se donne, l'armoire, lui, sous la paume des ancêtres, les rosiers épousent la pierre, et la maison abrite avant tout la table des amis. C'est une fraternité traversée de silence et d'éclat, où la blessure illumine. Mais quel est ce soleil qui s'échappe de leur chant? En nous aussi existent des saisons insurgées, le printemps par exemple, dont nous percevons la venue bien avant que n'éclosent les premiers bourgeons. La sève nous fait signe, la couronne des arbres semble dire oui au soleil. Le vent, hier qui nous glaçait, nous enveloppe soudain d'un châle de douceur. Ou bien c'est le jardin qui sans bruit nous appelle pour renouveler avec nous l'alliance, le pacte avec la terre. Ainsi sommes-nous les passants, des équinoxes de l'âme, toujours exacts au rendez-vous. À nouveau nous nous tenons debout dans la forêt du monde, et nous marchons sans risque de nous perdre, témoins irrécusables de ce qui nous dépasse. Il en va de même du dialogue que nous entretenons avec nos ombres. Les silences de la nuit nous sont aussi nécessaires que les babillages du ciel. L'échappée de l'oiseau suffira toujours à nous indiquer un chemin. Marcher, c'est pour toi un peu comme écrire, à la manière des paysans autrefois, qui dessinaient chaque jour un nouveau poème, en donnant leur corps au travail de la terre. C'est dire oui à sa pauvreté, en se sentant comblé de tous les biens, et quitter pour un temps le miroir de nos ombres tenaces. Être, parmi les arbres,
c'est un dialogue avec le monde autant qu'avec soi-même. C'est jouer une partition dont on n'est que l'archer, être saisi par une main qui sait voir l'invisible, être à l'aplomb des nuages et se confondre avec le vent, voir le printemps frémir en chaque mot, comme au bout de la moindre branche. C'est deviner les fruits qui seront demain notre nourriture, c'est tout à coup voir avec les yeux du soleil, c'est s'accorder un temps de vacances dans les prairies du ciel, écouter le murmure de l'herbe, la symphonie des oiseaux, habiter la terre comme on habite un jardin, et se savoir promis à de grands silences dont nous ne sommes que les hôtes, les passants attentifs. Chacun de nous, retiré dans sa nuit, relit le monde avec des yeux de premier jour. Nous aurons tant erré dans la froideur des choses avant de retrouver l'élan, les matins dont nous sommes. Il faut écrire, peindre, créer, jouer sa partition pour nous sentir reliés par un futur désirable. Tandis que certains succombent, nous devons porter en nous le poème qui emplissait leur cœur. Nous nous ferons les uns aux autres le cadeau de nos silences audacieux. Nous nous connaîtrons vulnérables, sans témérité et solidaires avec la vie de tous. Nous serons tendres avec chaque étoile qui scintille, chaque flamme qui tremble, chaque battement d'aile. Il y aura demain des saluts sans façon, des célébrations pour rien, des retrouvailles pour la joie, mais restera gravée la certitude qu'il n'est pas besoin de grand-chose pour habiter le champ. Combien faut-il de silence pour désirer vraiment le ciel? Combien de nuits pour se tenir debout dans la gloire du soleil? Combien de mois de froidure avant que les branches ne croient à nouveau à la sève? Nous sommes nés pour le printemps, pour le matin, mais comment les reconnaîtrions-nous sans les obscurités de l'hiver? Notre soif de bourgeons passe par la sécheresse des étés, la nudité des jours criblés de gel. Le poème lui aussi a besoin de secrets, de lenteur, de solitude, d'ombre, d'aridité, d'enfouissement sans preuve et de vent contraire pour assurer son vol. Nous sommes faits pour le large, le mystère, l'insoupçonné. Du désir ne manquons pas la cible. Il croise toujours plus haut que nous, nos oiseaux. Savez-vous qu'il nous est donné à tous d'habiter royalement le monde, que nous sommes nés pour le sacre? Il est en chacun des réserves d'imagination, des puissances de création qui n'attendent que leur printemps. Tout visage recèle en lui des trésors de patience, des océans de fidélité, des blessures aussi par lesquelles s'échappe la mystérieuse lumière.
nous sommes plus grands que nous. Nous sommes aussi plus pauvres et sans doute plus perdus que nous ne l'aurions imaginé. Tout être, chaque personne, mais aussi le moindre animal, la plus petite fleur, comme l'arbre le plus puissant, diffracte un éclat de cette lumière dont nous sommes les gardiens. S'il y a une fête de l'amour, il n'existe pas de fête pour célébrer ce mystère qui nous entoure, ce royaume dans lequel nous sommes plongés, car c'est bien chaque jour qu'il nous faut honorer ce miracle de la vie dont nous sommes les hôtes, et c'est ainsi que nous devenons peu à peu le visage que nous sommes.